Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Makkedai Puang Allah Ta'ala, sesungguhnya kita ini datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan insya Allah kita semua yang hadir ini, Pak Ibu, idi engkai maneng hadir ye. Ya, takkani jolo. Oh, de to. Idi engkai maneng hadir, Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Melo manommo yacciori pada naolai alena, alena silessuretta almarhum Pak Ripuddingi, insya Allah. Aga iya naolai alena, melo manommo yola, Pak Ibu. Cuma persoalan kapan wattunna, aga passabarenna, mancaji rahasiana Puang Allah Ta'ala. Tapi naiyakia makkedai Puang Allah Ta'ala, "Wa likulli ummatin ajal." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Hei, semua manusia," kata Allah, "engka maneng na batas pura kupattantuangi," naseng Puang Allah Ta'ala. "Fa iza jaa ajaluhum." Iya ko nadapini batas pura kupattantuangi, naseng Puang Allah Ta'ala, "la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." De naweddingi pamaju, makkotoparo de naweddingi pamunduru, Pak Ibu. Makkotoni alena silessuretta e Pak Arifuddin almarhum. Nadapini batas pura pattantuang ko Puang Allah Ta'ala. Namu pekkogi batena mappoji benena almarhum. Mbai benena. Oh. Oh iya. Namu pekkogi batena mappoji anakna almarhum. Iya, engka anakna? Oh iya. Nasaba nadapini batas pura napattantuangi Puang Allah Ta'ala, tidak akan bisa ditunda. Bahkan makkedai Puang Allah Ta'ala, "He malakal maut, eksekusi ni masiga itu atakku, muddani na okko alena," naseng Puang Allah Ta'ala. Iya. Itulah sehingga kata Allah, Pak Ibu, nabaca undang alena anakta e. Alena pangaji itu tabe informasi ro kupudangi. Cewek mopi tu Pak Dasri. Iya, ayo. De kupudang, mi kupudang informasi. Iya. De dalle ta gama. Waddi gama ki sijodo. Iya to. Amin ya rabbal. Sadi-sadi Pak Dasri kan kalau lo mato jadi. Jadi masalah. Iya. Jadi, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Innal ladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu." Iya ko tau makanja naseng Puang Allah Ta'ala, sesungguhnya orang yang selalu menyebutkan aku, kata Allah, bahwa Allah adalah Tuhanku. Ri wettunna mate naseng Puang Allah Ta'ala, tatanazzalu alaihimul malaikah. Pada-padanna alena e, silessuretta Pak Arifuddin almarhum, ri wettunna melo icabu nyawana okko malaika'na Puang Allah Ta'ala. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Malaika, engkani tu malakal maut e melo lo cabui nyawana atakku ya Arifuddingnge, engka turun dampingi malakal maut," kata Allah. Jadi engka tu malaika napanonno Puang Allah Ta'ala, tatanazzalu alaihimul malaikah. Apa tugasnya? Bici i acculi ataunna to melo icabu nyawana okko malakal maut. Makkedai malaika, "Aga ubicikangi, Puang?" Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Bicikangi okko acculi ataunna Arifuddin atakku. Arifuddin, la takhafu." Aja namuni tau mate Arifuddin. Wala tahzanu, aja na namurangga selang, aja na namasse nyawamu melo salaiwi bainemu, aja na namasse nyawamu melo salaiwi wija-wijammu Arifuddin. Wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Bisikan terakhir malaikat ini, inilah yang menjadikan kepergian beliau menjadi kepergian yang indah menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkedai malaika'e, "Hei Arifuddin, itai roe purae najjancia Puang Allah Ta'ala lokko riko." Apa yang diperlihatkan Allah? Nikmat surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Jadi, iya ko to makanja mate, Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makkedai Puang Allah Ta'ala, Allah akan perlihatkan nikmat surga di depan matanya, sehingga de' napirasaiwi peddi'na mateang. Tabe, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Mati ndoki. Oh, ya. Lanjut. Tabe, Pak, peddi itu amateangnge, Pak. Sakit itu mati, Pak. Bahkan apa kata baginda Rasulullah? Ri wettunna icabuni nyawana yang mulia baginda Rasulullah oleh malakal maut. Apa mula yoko ajena menre, yoko bitina menre, yoko popanna menre, yoko watanna menre, yoko arona nabitta menre, yoko allonna. Apa kata baginda Rasul? Malakal maut, pappisaui jolo. Apa kata baginda Rasul? Malakal maut, innal mautu la sakarat. Innal mautu la sakarat. Malakal maut, peddi je pale yasengnge mate, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahwa sesungguhnya kematian itu ada sakaratnya, dan sakaratul maut itulah yang sangat sakit, kata baginda Rasulullah. Apa kata baginda Rasul? Peddi'na mateangnge, Pak Ibu, akka 360 tau igajang, nappa pada peddi'na mateangnge. Opa, opa, akka 360 tau igajang. Iya. Aja nana igajakki, Pak, patoddo mi lagi, jarum mi lagi, toddoki, Pak. Ih, naddidiki. De'ga nakua, Pak. Akka 300 pi tau igajang. 360 tau igajang, makkeda Nabitta, nappa pada peddi'na mateangnge. Bahkan Nabi Idris, ya, salah satunya nabi yang pernah dimatikan lalu dihidupkan kembali adalah Nabi Idris alaihissalam. Penasaran Nabi Idris, malakal maut, peddi ga je ri amateangnge? Makkeda malakal maut, meloko ga pirasaiwi? Makkeda Nabi Idris, tapi pudangi jolo Puang Allah Ta'ala, malakal maut. Iya ko purani mucabu nyawaku, parewai. Makkeda malakal maut, gampang ni atu partner, tama sahaba je. Iya. Tapi makanja kapang iya kipas e ku patetta bawang ni. Apa liwa palai? Iya, sambungan nama namo. Iya. Ya. Iya, Pak, mai talak dasa dina parewa. Tabe, niga macam mani, he. Pak Dasri, tabe, he. Iya aja nak de'ga macam. Kaner. Iya. Damu, damu, Pak. Damu. Damu. Iya. Tapi sekana, iseng bara tu di pese. Ya. Iya, damu, Pak. Damu. Iya, lanjut. Insya Allah tette siara atau pajana. Baik, Bapak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh, angkani. Oh, angkani, angkani. Iya. Iya, aja tapakan. Insya Allah. Ya, insya Allah. Iya. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Pakkutanaku, kegani gangkanna caramae? Wallu. Oh, iya, mari, iya, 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 Nabi Idris, ya. Malakal maut, pudangi Puang Allah Ta'ala, iya ko pura nacabu nyawaku, parewai. Makkeda malakal maut, gampang itu partner. Menghadap malakal maut. Ya Allah, angkini rohe. Idris, magasi Idris? Melo i mate, Puang, melo i napirasai peddi'na mateangnge, tapi naellaui patuoi paimeng. Makkeda Puang Allah Ta'ala, eksekusi di malakal maut. Dalam riwayat dijelaskan, dieksekusi Nabi Idris oleh malakal maut, lalu kemudian setelah itu dikembalikan lagi, nappa makkutana malakal maut, Idris, magi peddi'na mateangnge? Apa kata Nabi Idris? Malakal maut. Iyapa napada peddi'na amateangnge kupirasai. Iyaro olokolo'e bembe'e ilope'i dalam keadaan hidup-hidup, akkasisebbupi peddi'na iyaro naseng Nabi Idris napappada peddi'na mateang. Opa. Opa. Akkasisebbupi tu bembe'e ilope oli'na dalam keadaan hidup-hidup, napappada appalanna, napappada peddi'na mateang. Itu kata Nabi Idris. Iya tosi Nabi Ibrahim alaihissalam wattunna itanai peddi'na mateangnge. Makkeda Nabi Ibrahim, padai iya tu manu'-manu'e iya ko parede minynya'e. Nappa ipanoi ro manu'-manu'e, akkasiratu pi sebbu peddi'na ro manu'-manu'e, nappa pada peddi'na mateangnge. Oh, Besti. Sakit itu mati, Bunda. Peddi itu mateangnge. Tapi syukur ki idi umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaba ri wettunna meloni icabu nyawana yang mulia beliau Nabi kita Muhammad, sempat berdoa kepada Allah. "Malakal maut, berikan saya waktu untuk menyampaikan permohonanku kepada Allah." Kata malakal maut, "Silahkan ya Muhammad." Apa kata baginda Rasul, "Ya Allah, cukup ni peddi'na amateangnge makkokkoe Puang. Iya nappirasaiwi, tapakkokkongang maneng na peddi'na amateanna ummakku ya Allah. Mulai dari umatku yang pertama sampai umatku yang terakhir ya Allah, tapakkokkongang maneng na makkokkoewe. Taroni iya pirasaiwi peddi'na amateanna ummakku ya Allah." Apa kata Allah? "Saya kabulkan permintaanmu ya Muhammad." Masya Allah. Tapi saya punya cara tersendiri, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah sehingga kata Allah, iya ko tau makanja mate, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, tatanazzalu alaihimul malaika, lalu kemudian diperlihatkan nikmat surga oleh Allah ri wattunna mate. Sakit itu mati, tapi ada nikmat surga yang Allah perlihatkan sehingga kita tidak merasakan sakitnya kematian itu. Tabe, walekki contohna pai pakkabarakanna. Kenal Nabi Yusuf? Apa? Wah, sesiki kenal. Engka to tau kutanai makkadaka kenal Firaun, nasang kenal Ustaz makkadaka. Oh. Elo karewa masiga iya. Ke keluargana Firaun ko. Nabi Yusuf alaihissalam, iya. Pada tapaham mana jika paccuritanna bahwa Suleha istri raja ingin berbuat zina, apa sanna, napengaruhi Nabi Yusuf. Iya. Bahkan Nabi Yusuf menolak keinginannya Suleha, lari Nabi Yusuf, irui bajunna sampai sope-sope bajunna, nasaba irui okko Suleha, bainena rajae melo laddo okko Nabi Yusuf. Karena apa? Karena kegagahannya Nabi Yusuf alaihissalam. Akhirnya, karena Suleha sebagai istri raja dikecewakan oleh Nabi Yusuf, akhirnya Nabi Yusuf dipenjara. Tapi dalam penjara tersiar kabar di mana-mana. Bainena pejabatna rajae maggosip. Iya. Nangkalingai gosippe Suleha makkeda, "Oh, mugosip kaje pale, ah." Jadi tabe, Bunda. Oh, Besti. Iya tu paggosippe, Bunda, tania makkeda makkokko mani nangkai. Pada zaman Nabi Yusuf engka memang na iya narimana. Tapi kamu ko caca bala de' tu gaga, de'. Alhamdulillah. Amega, hei, bahaya tu saliweng naseng mega. Oh iya, iya. Makkeda Suleha, "Oh, mugosip ka, ha, masessa nako prajurit." Mego. Nobbi prajuritna Suleha. Loko mallianga apel, loko pasa Pekkabata. Siddi apel, siddi piso, iya kaminang matarangnge. Loko rekeng iro bainena pejabatna rajae. Satu apel, satu piso. Loko. Siap. Engkani prajuri'e, makkeda Suleha, "Jijini ko yasena mejangnge. Siddi apel, siddi piso, siddi apel, siddi piso." Obbi maneng ero paggosi'ero. Pada nalai apelna tassiddi-siddinna sibawa pisona. Makkeda Suleha, "Magani, sadia manenna ko?" Naseng, "Sadiani." "Pada muirani tu apelmu." Sementara naira apelna, gorani Suleha, "Ocu, Suko. Nabi Yusuf. Kange itu ko Yusuf, ya kada mete Ucu. Iya ko. Iya. Ucu, keluar. Massu'i Nabi Yusuf lalo ko yolona iye makkunraie paggosie sementara makkira apel, Pak. Ada yang mengatakan apel, ada yang mengatakan lasuna bawang. Iye, iya moto lasuna, iya moto bawang. Apel. Sementara naira lalo Nabi Yusuf ko yolona de napirasaiwi, Pak. Tania napale apel naira limanna na naira, bahkan dalam riwayat yang lain poloni limanna de mopa napirasaiwi. Kenapa? Karena ada kenikmatan yang berlalu di depan matanya. Gitu, Pak. Secara hukum dunia, Pak, peddi, Pak. Aja nana piso, Pak, irekeng limae. Iya, patoddo lagi, Pak. Tappoloni jarinna, Pak, tapi karena ada kenikmatan yang berlalu di depan matanya, de napirasaiwi, Pak. Iya, karena kegagahannya Nabi Yusuf. Yang Allah perlihatkan ketika kita sakaratul maut, tania Nabi Yusuf, Pak, tapi nikmat surganya Allah yang diperlihatkan oleh hambanya, sehingga sakit itu mati, Pak. Pada onna peddi'na sementara makkira ira limanna, tapi de napirasai. Sakit itu sakaratul maut, Pak. Tapi Allah perlihatkan nikmat surga di depan mata kita. Makanya engka lalo atau mate, Pak, tersenyum sipu ri wettunna melo icabut nyawana ko malakal maut. Di, Pak, de? Iya, weh, makkeda to, wih, micawe kasi mate. Masya Allah. Kenapa? Ada kenikmatan yang berlalu di depan matanya. Masya Allah. Ya, ko tau makan, tau makanja. Tapi makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya, wa in kanat ghairu salihah, iya ko tau maja sipa mate. Tau maega bom. De tu gaga to engka bombe na oke. Alhamdulillah, tapi Bunda mapparengerang, Bunda de mapparengerang. Inilah gunanya takziah, Bundaku. Inilah gunanya takziah, Pak. Jadi itu takziah tania untuk to matewe, Pak. Tapi untuk idi tau tuwe barasa rekkoammengngi engka ki siparengerang. Terus untuk to matewe aga, Ustaz? Untuk to matewe sininna appalang ilolongengnge iye wenniwe, semua perbuatan amal ibadah yang kita lakukan malam ini, irampe-rampe aya'na Puang Allah Ta'ala, tattappa toi appalanna lokko ri alena almarhum Paripuddin, diniatkan atau tidak, apalagi niakangngi, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ibaca yonnangnge Yasingnge, Pak, boy, Masya Allah. Barang siapa yang membaca Yasin satu kali, maka pahalanya seperti menghatamkan Al-Quran 10 kali. Iya, tapi Pak, tattappa toi appalanna lokko ri alena almarhum. Iya. Amin ya rabbal. Iya. Makanya itu surah Yasin, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, aja kita cerebeang. Iya. Ya, ko melo ibotting anata, bacakan surah Yasin supaya dilancarkan hari hanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iya tu Yasin tania untuk to mate bawang. Tapi ako engka hajata, engka masalata, bacaki surah Yasin. Iya. Makkalellengi pakkalinoangnge tasedding, sala-salangi galungnge, tabe, bacaki Yasin. Iya. Purani tabaca Yasin, taillau nyangko Puang Allah Ta'ala, Puang. Masala-sala jewi te jero galung jero. Iya. Idi mani tu, Puang. Barakka'na surah Yasin, Puang. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Idi mani. Amin ya rabbal alamin. Iya. Betta ya anakta, Bunda. Iya. Oh, Besti. Betta ya anakta, bacakan surah Yasin. Ya, ko purani tabaca surah Yasin. Iya. Angkat tangan kita kepada Allah, "Rabbi habli minas salihin." Eh, Puang, tabimbingi kasi wija-wijakku, tapancaji wija-wija yang saleh dan saleh, ya Allah. Iya. Engka inratta, Bunda? Wajai. Engka gamai passingae na tabacakang Yasin. Nasaba bacaki jolo Yasin je. Insyaallah nalekki solusi Puang Allah Ta'ala. Iya. Ibacakeng onna surah Yasin alena Paripuding almarhum, irampeasi ayana Puang Allah Ta'ala, tuda-tuda segi sipulu-pulu maringkalinga na siagama. Luar biasa pahalanya, Bunda, tidak sia-sia duduk kita pada malam ini. Apa kata baginda Rasulullah? Appalanna tuda-tudanna ummaku yako engka lo maringkalinga tasiah, engka lo maringkalinga nasihat agama, appalanna tuda-tudanna ummaku iyatu pada appalanna yako massempajang sunna 1000 rakaatna. Alhamdulillah. Weh, Masya Allah. Tidak sia-sia, Bunda, duduk-duduk kita pada malam ini. Ya. Yang istimewa malam ini, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Depa tasalaiwi onrong tudangatta e. Pura yaddampengi ni sininna dosa-dosata okko Puang Allah Ta'ala. Iya. Depa tasalai, njopa. Iya. Terus tu disangan njopa. Iya, depa. Yang doakan kita adalah malaikatnya Allah, "Ya Allah, ya Rabb, hambamu yang hadir datang duduk mendengarkan nasihat agama itu, ya Allah, jangan Engkau biarkan dia tinggalkan tempat duduknya, ya Allah, sebelum Engkau ampunkan segala dosa-dosanya." Masya Allah, malaikat yang doakan kita, Pak. Bapak, Bapak, malaikat yang doakan kita. Iya, ko malaikat millau doang, diterima atau ditolak? Diterima, Pak. Torrewa si, torrewa si, Pak, madalan ni wenni. Ya? Coba. Jadi makanya Nabitta, "Wa in kanat ghairu salihah," tabe, Bunda. Iya, ko tau maja sipa mate, tau maega bombe'na mate, tabe. Napparingerraka. Jangan sampai mate gammaki baja sangadia, Bunda. Makanya Nabitta, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim." Tidak akan masuk surga, kata baginda Rasulullah, mereka yang memutuskan tali silaturahim. Mesti tau sibombe. Makanya tabe, Bunda, sukkuruki iya wenniewe, iya ko pura naki mattasia, leppang memang naki okko bolana ro pura tewa sisala. Katto memang ni pintunna. Assalamualaikum. Ini ko? Iya, kui na Isa. Contoh mi, contoh mi, contoh mi. Contoh mi. Ya? Oh, bainena almarhum. Ambo itu na kita itu Ustaz na Isa, ambo itu noseng. Engke. Na Isa. Masya Allah, isele, isele, isele. Isele. Oh, tabulun. Inai ko, iya, kui Santi. Iya, itu kakak si Santi kamu gimana? Mengapa ko Santi? Besti. Pole ki tu maringkalinga tu anu, ceramah tasia. Nasanga tu Ustaz Besti, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim." Tidak akan masuk surga mereka yang memutuskan tali silaturahmi. Iya, ku engka mopa bombe'na na mate, macilakai. Nasa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Weh, makkadami, weh, Santi, lisu ko, lisu ko, lisu ko, lisu ko, lisu ko, lisu ko. Dewa dampeng upa di gilada, tiko lisu ko. Iya, ko pura naki melo millau dampo Bunda Besti, na de' na melo ki naddampengi, alena mani punna urusan ko Puang Allah Ta'ala. Iya, di? Oh, Besti. Siap mokki matu leppang ko lana mambe. Alhamdulillah. Iya, leppang, pakanjaki muna. Mapa je na melo ki sisala-sala, oh, Besti? Mapa reke na melo ki sisala-sala magai? Gara-gara ga memang. Hei. Hei. Gara-gara ga? Masya Allah, na de' je tu maitta mambali bola, Bunda, de' tu maitta paling matanre ki 30 tahun mambali bola ki. Iya mani nangka bolata umur 30 mani taung. Mate ki, makkeda Nabitta umuru'na ummaku antara 60 dan 70 tahun okkoi mi. 60, 70 tahun baina sittina wa sab'in. Makkeda Nabitta iko ennenni pulona taung umuruta, itajang mani oto passangkingnge pole wang. Pak Imam. Iya. Itu aja. Makkeda Nabitta bennengngi bobo ki bobo. Terus mau disanga bobo? Iya, padi. Ase. Makkeda Nabitta iya ko ennenni pulona taung umuruta bennengngi ase ki bobo ki. Sangking-sangkinganna. Artinya apa? Itajang mani oto passangkingnge pole. Jadi, ko engka tau ennenni pulona taung umuruna, nanjopa na massempajang, aga melo tatajang. 60 taung umuruta jopa tamassempajang. Apa? Maingaki. Tapi mapparingerraka pae. Oh, pasti. 60 taung umuruta. Jopa tamassempajang, aga melo tatajang. Oh, to pasangkina. 60 taung umuruna namba mopi si ko engka elekto joge-joge. Ih, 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 ih. Pappisauni, Besti. Itaja mani to pasangkingnge pole. Besti, nyai joge. 70 ni taung umuruna olo, iya natu isillo dakmu parakai. Ini melete jegi-jegi, pi. Purani pappisauni Bunda, purani. Tania na wattunna. Iya, alenni anak-anak tokku tu. Na, mana ni joge. Di Bunda di, tapi mapparingerrang ma Bunda, pappisauni. Ustaz, dilarang juga berjoget, Ustaz. Tidak dilarang, Bunda, joget kisa, joget kisa. Iya. Tapi memperlihatkan kemuliaan tubuh di depan yang bukan muhrim, dosa loppo. Oh, Besti. Memperlihatkan kemolekan tubuh di depan yang bukan muhrim, dosa loppo. Tasaddi moi? Dosa loppo. Jadi, Ustaz, ya ko melo, to melo joge, Ustaz. Mboki joge. Weh, Besti. Ukkoki yolona lakkaitta joge. Yolonaki lakkaitta, Bunda. Weh, Besti. Appala loppo. Membahagiakan suami. Jaji, ako pada lisuki matu na, pokokna passadia memenni. Joge putara memenni. Jungkir balik di depan suami, Bunda. Appala loppo. Membahagiakan suami. Iya. Tabe, tabe, Bunda Besti, tabe, oh Besti. Rahasiana uranewe, Bunda, engka okko matanna. Puaskan matanya. Jogekki ko yolona. Iya ko napoji mita makkunrai seksi-seksi ki okko yolona. Iya. Iya ko napoji lakkaitta mita makkunrai mappake baju SMA, alliki baju SMA. Iya. Pacantik-cantiki aleta, Bunda, pacantikiwi. Tapi aja tapacantikiwi nasaba meloki naita lakkainna tauwe, tidak. Tapacantiki aleta untuk niga? Untuk lakkaitta. Idi topa, iya ko meloki mita cantik beneta, ongkosokiwi. Ini melo mi cantik-cantik benena, nappa liwa sekkena. Pek. Ibu di? Mana mesti cocok nih kah? Tannaki Bunda, kue wakki wenni mi. Ini melo naita cantik benena, nappa liwa sekkena. Iya. Iya, ko makkunrai saliweng, naongkosoki bainena. Detto kapang ko cacabala? Alhamdulillah. Wah, berarti nama bicara ko makkunrai saliweng, ceh. Iya, yang boleh gandong. Iya. Okko bainena. Mengapa? Wih, lembu paga okko makkunrai laingnge, Bunda, di? Tapi okko bainena, pole penna. Ah, apa pole penna, pole penna? Masya Allah. Oh, Pak. Apa? Maaf. Cek. Cek. Oh, billahi. Oh, ada, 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 ada. Cek. Oh, iya, iya. Itu kena-kena ki billahi ya. Allah, lo malah kalau mau. Torrewa, na torrewa, na torrewa, na ini aja nih lanjutkan. Tapi, Pak. Wa in kanat ghairu salihah. Iya ko tau maja sipa mate nasa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita ki. Benda. Bahkan ri wettunna mopa melo ibawa ujukna loki buru'e. Apa kata si mayit yang maja sipa itu? Ya wailaha, Aina tazhabu biha? Wena, amure. Puceng. Puceng. Terus tu disanga puceng? Iya, cikali. Sapuseng. Cikali. Aina tazhabu biha? Aja mubawaka, aja mubawaka. Paonroka okkoe. Kenapa? Karena sudah diperlihatkan siksaan kuburnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Depa naipanoki okko kuburu e, Bunda. Oh, Besti. Depa naipanoki okko kuburu e, napitanni Puang Allah Ta'ala passesana. Iya ko tau maja sipa. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, Pak Ibu, tabe. Iya ko engka naki okko caliro naki buru e. Iya. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iya ko engka nako tumennang nyawana caliro naki buru e, iya tu kiburu e maka pettang, degaga pada-padanna pettang okko lino iya tu kiburu e, nasenna Nabitta. Iya. Gelap itu kubur, tapi ternyata, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kata Imam Al-Asy'ari, ada empat amalan penerang kubur. Iya, nappa e, ipalettukang iwan dia. Nappa nakittama iye, intina takziah. Jona mariga? Oh iya. Insya Allah 10 menit di. Mengapa e? Oh, Besti. Ada empat amalan penerang kubur, kata Imam Al-Asy'ari. Yang pertama adalah biqiraatil Quran. Masya Allah. Yang akan menerangi alam kubur kita itu adalah bacaan Al-Quran. Ya, sama noki. Oh, Besti. Pura mokki baca Quran ya, soe. Alhamdulillah. Jangan sampai tabe, Pak Ibu, de nangka tacellengi Quran ya, soe, tabe, Pak. Ya. Iya pale ko de taulle patemmai Quran e siasso e, sijusu tona. Iya. Sigeso. Iya konjo sitaulle baca sigeso e, silampakkana mo. Iya konjo mopa taulle baca tu silampa e, sitanga halamakkana mo. Iya konjo mopa taulle baca tu sitanga halamang e, sitanga galung mo. Iya konjo mopa taulle baca tu sitanga galung e, sibarisikkana mo. Iya konjo mopa tu taulle baca tu sibarisi e, mesa mo. Lakuttu. Dah mau mati jolo. Mesa aya, Pak. Iya mo tu sa, sia ko to melo tu baca tu Quran, wah, ada, ada. Tuli melo ki tu matindo, betul? Si cakaru-karu dua tanapa ki melo mania baca Quran. Apa kata syaitan di hadapan Allah? "Ya Rabb, puncak godaanku terhadap hambamu ketika dia beribadah kepadamu, ya Allah. Termasuk membaca Al-Quran." Pau, koni tu godaan syaitan. Ih, pada koi sapu-sapu matai, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Betul. Iya. Jadi, iya ko de taulle bacai, Pak, patemmai, siddi tona juz, silampa tona, setengah halaman tona, iyarega setengah galunna, iyarega sibarisina, iyarega mesa mo aya. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Sadaqallah. Matendo maki. Baja pasi tasambungi. Iya ko nalengi umur Puang Allah Ta'ala siuleng berarti 30 a. Iya ko nalengi Puang Allah Ta'ala sitaung berarti 360 na a. Ite, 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 ite. Mesa ayat siasso. Wal Qur'anil Hakim. Itu, itu, Pak. Ingat, apa kata baginda Rasulullah? "Iqra'ul Qur'an," baca itu Quran, naseng Nabitta. "Fa innahu ya'ti bi yaumil qiyamah." Sebab ayat yang engkau baca itu, kata baginda Rasulullah, "syafi'an li ashabi," akan datang pada hari kiamat untuk memberikan syafaat bantuan kepada siapa yang pernah membacanya. Bukan hanya pada hari kiamat, okko mopi kiburu'e, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ayat yang kita baca itu akan dirubah bentuk oleh Allah menjadi makhluk yang indah, akan menemani kita, akan menerangi kubur kita sampai datangnya hari kiamatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Makanya tabe, Pak Ibu, ya. Tapi di antara kita, Pak Ibu, terkadang jangankan siesso, Pak, di. Jangankan satu hari, satu minggu biasa di, injona diangkat tu di kita itu korang di, Pak, di. Jangankan satu hari, satu minggu, Bunda. Jangankan satu minggu, Pak, sibulang. Apa? Apa? Atindoki. Jangankan satu minggu, Pak, satu bulan. Jona engka dicele-celeng itu korang. Jangankan satu bulan, Pak, satu tahun. Terkadang di antara kita, Pak, ya, tapi para separesa kedalita, Pak. Terkadang di antara kita, Pak, jangankan satu bulan, satu tahun. Jona engka di kita itu korang. Iya. Aja nani baca, kita ikana mi jolo. Iya. Iya, tabe, tabe, Bunda, tabe, tabe, Pak, di. Iya tu korangnge, Pak. Satu-satunya oleh Baginda Rasulullah, nappai dikitai runtu nakiappalang iya tu korang itu. Iya. Njo pa na dibaca, nappai dikitai. Tapi aja tosi lisuki matu, njo mata bacai. Njo takitai kana mi. Maksudna meloki baca ro korangnge, nappai dikitai pole mabela, runtu nakiappala, makkoro maksudna. Makkotoro kabbae, Bunda. Makkotoro kabbae, Pak. Nappa itu dikitai pole mabela, runtu nakiappala. Iya kono naki ko tangga lippe, tangngani, wih, la ilaha. Labbaik Allahumma labbaik. Pitani tu Ka'bah, Masya Allah. Nappai dikitai njo pa to mattawafa, runtu nakiappala. Iya. Makanya menre manekki Makkah, Pak. Oh, Pak. Pole manenni Makkah? Pole ni. Tapassai aleta, Pak, tapassai, Puang, tapassai aleta lo Makkah. Sesekali gitu ko de to lo Makkah. Ye? Taendoi? Tabe, Pak. Ye, takkalamui, Pak, idi moto tu makkeda taendoi. Iya tu tollo Makkah pattania to mega idi, Pak. Tabe. Iya tu tollo Makkah tau yobbi e ko Puang Allah Taala. Maka iya ga tau, Pak. Okko kampotta e. Taendoi na, Pak. Tapi pole Makkah. Mappadangka, Ustaz? Iwajakangngi. Betul? Maka pole ni Makkah, Pak. Oh, pole ni? Iya. Alhamdulillah. Pemerintah kepenreki? Oh, tania. Bahasanya pemerintah. Iya. Maka ega tau pae silessureng selletta pae, iya ko mabbicara dui kinjo, taendoina. Tapi pole Makkah. Mengapa? Yobbi ko Puang Allah Taala. Makanya tabe pae. Opa. Opa. Meloki nobbi Puang Allah Taala masiga lo Makkah. Tabe pae. Oh, besti. Tabe syukurki yang sudah mengamalkan ini. Maka dia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, setiap sujud terakhirta, kata gurunda kita, jangan pernah angkat kepala kita sebelum berdoa kepada Allah. Massalawaki ko purani tabaca, Subhana rabbil a'la wa bihamdi, subhana rabbil a'la wa bihamdi, subhana rabbil a'la wa bihamdi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma rzuqni ziyaratal haramain. Istiqamah ki baca iye pae. Akkatellu insyaallah di sujud terakhirta. De nawedding mate atanna Puang Allah Taala sebelum yobbi i untuk berziarah di dua tanah haram ya Allah, Madinah dan Makkatul Mukarramah. Tapalami? Yo, Pak. Allahumma rzuqni ziyaratal haramain. Allahumma rzuqni ziyaratal haramain. Ustaz, sai wedding jaji, Ustaz. Ya, apalagi makkokkoe, Ustaz. Tapi pas pura siki manre panada, dilupai si. Panada gaya anre matu. Ye, panada? Jalangkote. Apa mi je tu beppana ko to mattasia? Iya ko tania jalangkote panada. Iya ko taeng panada, cantik manis. Iya ko taeng cantik manis, risoles. Iya lo na ustaz, onde-onde engke. Engke. Transparan itu onde-onde. Masya Allah. Iya, tradisi. Tapi Pak, aja kita salah paham, Pak. Iye wennie we keluargana almarhum Pak Ripudingnge, bainena Ibu Naisa, tapi meloi massidekkangngi tomatena. Meloi nassidekkang Pak Ripuding almarhum. Nasaba magi, iya ko tomate, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah, engka dua natajang. Yang pertama adalah doa, yang kedua adalah sedekah. Iya tu matu ko pura tanre tu panadae. Panada ke je jalangkote, jawab pi je. Hah? Iya, panada, panada. Tabe, tabe, Pak, Ibu. Iya ko pura matu tanre itu passidekkana Ibu Naisa, Masya Allah. Iya ko motoki matu massempajang tanga benni. Oh, Besti? Biasa maneng moki moto tanga benni? Alhamdulillah. Motoki maga. Moto teme. Setiap iya ko pura tanre tu matu panadana almarhum. Iya, passidekkana. Motoki massempajang tanga benni. Diniatkan atau tidak, massolo toi appalanna lokko ri kuburu'na almarhum. Amin ya rabbal. Iya. Makanya tabe he. Iya, biasa saya sampaikan, makkada iya ko meloki mattasia, iya ko pura takkira-kira 100 tau melo pole, kibuaki 200 dos. Untuk apa ro 100 ya, Ustaz? Pabokongi tau rewa. Aleng itu tau. Jadi tabe he, Ibu Naisa aja kita taro ko bolata, tappa bereng manengi. Iya, berengi. Tapi enre otona Ustaz e. Alengi Ibu Lisda. Aja kinang kata ponro ko bolata, ai mawari bawang mi matu. Tabbereangngi, tabbereangngi. Nabawai rewa nanre anakna, nanre lakkainna, nanre bali bolana. Setiap istrinya, anaknya, suaminya berbuat baik, maka di setiap itu pula massolo appalanna lokko lerena almarhum. Alhamdulillah. Itu Pak. Aja kita salah paham itu beppa itu. Ih, Masya Allah. To sukkuru, Pak, iya ko mateki, nalamokki sara keluarga monri, napasipulung-pulungekki tau, naniakangngi nassidekkang. Alhamdulillah. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, toro tolisu situ. Oh. Malliwa mi. Ya. Ya. Seperempat pi. Ditambah. Hah? Makko he. Setengahna 10 to paja mo, di. Iya, iya, iya. Siga naki. Itu, palisu si, palisu si, palisu si. Jadi tabe amalan penerang kubur itu yang pertama adalah biqiraatil, bacaki Quran, Bunda, bacaki Quran. Jangan pernah lewatkan satu hari ini untuk tidak membaca Al-Quran. Iya. Asal tacellengi moi. Iya, daung jolo tabaca, iya ko de tollei, tacellengi kana. Iya ko tabacani, tacellengi itu, tapi iya ko tacellengi belum tentu tabaca. Iya. Ini yang pertama. Yang kedua, aqamus shalah. Ternyata yang akan menerangi alam kubur kita adalah iya tu sempajatta, Bunda. Weh, Masya Allah. Aja kita carebeang itu sempajatta, Pak. Itulah yang akan menerangi alam kubur kita. Amin ya rabbal. Tapi hati-hati ki, Pak, Ibu, he. Ada warning dari Allah. Iya. Apa kata Allah? "Fawailul lil musallin." Tapi cilaka pagaha tau massempajangnge. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "We, macilaka tau massempajangnge." Masya Allah. Oba. Oba. Macilaka tau massempajangnge. Aja jolo je, protes je. Tuli mua. Cedde mani wattuna. Tuni na pekka-pekka to ceramah. Makanya Puang Allah Ta'ala. Itu seddi bapak e. Pennang apa seddi ngena susuli codo-codo leng. Fawailul lil musallin, kata Allah, celakalah mereka orang yang sholat. Cocok nasangi bapak e. Nangkalinga tau de nangka massempajang. Masessa nako. Massempajang ko tu lagi macilaka. Tapi liwa pi cilakammu iko sodding. Pada massempajang. Hah? Mengapa? Hah? Weh, tabe, kebetulan mi, Pak, kebetulan tabe, mila dampa ke maraja. Kebetulan, kebetulan. Ye, oi. Tapi de nangko ko kutanangi, akko matur istilahku ro. Iya. Maka toro natuju ki ro. Iya, sijodoki, sijodoki, sijodoki maksudnya. Iya, selei, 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 selei. Iya. Nangkaya. Masya Allah, iya ro melo nasi cocok ro gagero. Iya. Apa kata Allah? Cilaka paga tau massampajangnge nasa Puang Allah Ta'ala. Siapa yang celaka? Alladzina hum an salatihim sahun. Yang celaka dalam salatnya, kata Allah, iya tau macilakai massampajangnge macilaka nasa Puang Allah Ta'ala. Mereka yang lalai dalam salatnya. Siapa yang lalai, kata Allah? Elo-elo napa? Tangkalinga moi? Tasaddi moi? Elo-elo napa? Mabbangi to ko masigena sai. Ai, njo, pa. Ito tu na tu telo, ro tu tette tellu. Okkoi galungnge engkani parobina Puang Allah Ta'ala. Tabe, wakkele'na Puang Allah Ta'ala itu pabbangnge, Pak. Iya, mbo itu pabbanna Baiturrahim. Oh, Pak Dasri. Oh, Masya Allah. Hah? Pak Dasri. Wakkele'na Puang Allah Ta'ala, Pak. Tabe, kata baginda Rasulullah, nanti setelah dunia ini kiamat, ada satu golongan manusia yang diberikan keistimewaan oleh Allah di Padang Mahsyar. Iya, koto sipulung dah ko Padang Mahsyar. Miliaran manusia sudah berkumpul, kata baginda Rasulullah. Satu golongan manusia akan dimuliakan oleh Allah. Siapa mereka? Wakkele'na Puang Allah Ta'ala okko lino, Pak Dasri. Iya. Kemuliaan apa yang diberikan padanya, kata baginda Rasulullah? Iyaro pabbangnge, iyaro biasae mabbang okko lino, ipalampeki wi ellonna matu okko Puang Allah Ta'ala, padai lampe'na jeparae. Masya Allah. Malampe matu ellotta pada jeparae. Masya Allah. Hah? Mangapai? Iya, ajar apa? Apa tu kusama? Iya tu jepara kadera, besti kadera tu jepara. Kadera. Masya Allah. Tuli salakku memang tommi je melo musappa je. Pattujui. Masya Allah. Pak Dasri, malampe matu ellotta. Tapi tabe mappaseng Pak Dasri. Iya, spesial buat kita ini. Tapi hanya seperdua ibadah kita yang diterima oleh Allah. Iya ko tuo wilang-pilang mupi. Iya. Tapi pasang-pasangku iya. Iya. Namu pekogi bateta massampajang pusu-pusu lenrota, hanya seperdua amal ibadah kita diterima oleh Allah. Iya ko depa to pura botting. Pak Dasri. Ya, toli susi, toli susi. Oh, micawe la, oh, micawe ladeng. Jadi, saya paham. Ya. Iya, ko engkani parobina Puang Allah Ta'ala okko lino, hayya 'alas shalah. Kada Puang Allah Ta'ala, iko patasi ya, jauh tu jolo, mugas-gas tu motoromu, sapaja ko tu jolo. Weh, pagalu, sapaja ko. Weh, pakantoro, sapaja ko. Makkedai Puang Allah Ta'ala, iya tu jama-jama linomu pappisauni jolo, Mbo. Assampajakko, nasaba iya ko pura ko massampaja, nasaba Puang Allah Ta'ala, "Hayya 'alal falah," engkau akan menang, kata Allah, engkau akan beruntung, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tabe, oh besti. Tabe mappasa-pasa ka, Bunda. Aja kita cerebeangi sampajangnge, Bunda. Makkunrai itu biasa mega, Dek? Dek? Biasa ki? Mengaku ni. Itu kanjana makkunrai nangakui matotu, tapi tuli napigau matoi. Tapi tania ko jajabala. Oh, besti. Tai Bunda. Iya ko loki bottingnge nasaba maega tu taccerebeangi sampajanna Bunda ko loi bottingnge, betul? Iya, jadi tabe Bunda. Sebelum loki bottingnge Bunda, majenne memenni. Maksudna majenne sebelum modeki, Tapake skincare, besti. Tapake bulu mata tattongkangnge. Anti banjir. Iya, ka bada jolo nampa banjir. Iya, jenne memang ni Bunda Besti. Iya, malah nak jenne di. Iya. Mengapa? Tahangi. Artinya apa? Iya ko pura memang ni majjenne Bunda Besti, nasaba iya mi natu na de to melo massempajang tepat waktu ko loki bottingnge, nasaba tallollo i skincare. Betul? Masola si bulu mata tattong. Makanya majjenne memang di Bunda. Iya ko mabbanni masigie, pabiring aleta ko lego-legona tauwe, nappaki lo massempajang. Selesai. Aja kidang kata ceribeang sempajang. Iya. Jangan sampai kita termasuk dalam golongan yang dikatakan oleh Allah, "Fawailul lil musal." Celakalah mereka orang yang sholat, kata Allah. Iya, nasaba magi elo-elona pa massempajang. Ini yang kedua. Jadi insya Allah sholat yang kita laksanakan di dunia itu, Pak, akan menjadi lampu penerang di alam kubur kita. Yang ketiga, penerang di alam kubur itu adalah zikir kita. Zikir yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tabihi. Ahabbul kalami ilallahi arba'ah. Ada empat kalimat yang sangat dicintai oleh Allah. Yang pertama adalah subhanallah, yang kedua alhamdulillah, yang ketiga Allah. Alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. La ilaha illallah. Wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah. Wala ilaha illallah. Allahu akbar. Semua. Subhan walhamdulillah. Wala Allahu akbar. Siseppa. Subhanallah. Wala ilaha illallah. Masya Allah. Inilah empat kalimat, Pak Ibu, yang dicintai oleh Allah. Makanya tabihi kata baginda Rasulullah, "Aisyah, maiko, sebelum engkau tidur, wahai sayangku, jangan engkau tidur sebelum melaksanakan haji dan Bagaimana caranya, Rasulullah? Yakni dengan membaca subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu Akbar. Biasa kita amalkan, Bunda? Iya, amalkan, Pak. Apa yang kita dapatkan, kata baginda Rasulullah, pada appalanna haji sibawa umrah ketika kita baca sebelum tidur. Iya. Ri wettunna melo matinro benena Nabitta iyaro nappasangang, "Aisyah, aja mu matinro ndi sebelum mahajji ko jolo, sebelum mangumrah ko jolo." Yakni dengan membaca subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar. Apa kata baginda Rasulullah? Barang siapa yang rutin, insya Allah istiqamah membaca zikir ini, maka nanti di akhir hayatnya dia akan mati dengan husnul khatimah. Amin ya rabbal. Yang terakhir adalah wa anfaqu mimma razaqnahum sirra wa alaniyah. Yakni berinfak, bersedekah dalam keadaan dia kaya maupun dalam keadaan dia miskin. Baik dalam keadaan bahagia maupun dalam keadaan susah, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yakinlah bahwa sedekah itu, infak itu yang kita keluarkan di dunia, insya Allah iyanatu mancaji sulu matu ko kiburu'ta, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Di? Apa? Apa? Iya tu duit 2000 matu, Pak, akan menjadi lampu nanti di alam kubur kita. Iya. Amin ya rabbal. Iya. Tapi iya to jero idi umma selleng, iya ko melo ki lo masigi e, Pak, di. Tuli pile ro duit kaminang biccu e, Pak, de. Di, Ibu? Engka si duit biccu ipile si kaminang maja e tappana, iya makaluju. Iya. Tapi itu sukkuru ya ku engka mo tabawa lo masigi. Tapi pai rasa sekali gitu, Pak. Iya. Tau massidekkai lagi nasa Puang Allah Ta'ala masa sekali, apalagi tau sek. Pakolingi, tau massidekkai lagi masa sekali nasa Puang Allah Ta'ala, apalagi tau sek. Nanti jangankan hari kiamat, Pak. Okko mopi kiburu e, tabe, makkeda Puang Allah Ta'ala, pasti muobbika nasa Puang Allah Ta'ala. Engkau akan menyesal, kata Allah. Wa yaqulu rabbi laula akhartani. Iyaro to matewe nasa Puang Allah Ta'ala, naillau ya Puang Allah Ta'ala. Eh, Puang, patuoka, Puang, patuoka, siampa, Puang. Makkeda malaika e, "Meloko mangapa?" "Meloka nappa melo massidekka malaika, pudangngi Puang Allah Ta'ala." Makkeda malaika e, "Naungu na mate mako." Kenapa orang yang meninggal dunia, Pak, tau matewe naillau melo lisu massidekka? Pahala pertama yang diperlihatkan Allah di alam kubur, Pak, adalah bukan pahala sholat, bukan pahala haji dan umrah, tapi appalanna sidekkata. Nappa naki masa sekali ko Puang Allah Ta'ala, eh, Puang. Be, buda pakatu appalanna tu doi bannyo, Puang, eh, Puang, eh, palisuka, Puang. Ayo. Ayo. Nappaki melo lisu. Ya Allah. Ewe, kanna biasa ulawekku e. Nappaka melo lisu balu jolo, nappa ko sidekkang. Makkeda malaika e, "Purani nabalu lakkaimmu, nabbineangi." Agapi. Oh, Besti. Iya tu ulawetta tu maegai, Bunda Besti, ko mate ki niga melo malai. Hah? Niga melo malai, Bunda? Bapak. Nala modalai, de nabbineangi nala modalai. Tapi wassele'na modalai nabbineangi. De'ga nakua apa? De'ga nakua apa? Apa ibu? Mitau, mitau ibarat yang kemana bainena iyo monri. Bapak Ibu sidang jamaah. Oh, iya, nadapi mi, Pak, Dek. Iya. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, dau mako makutana maka ditambahi piato, Dek. Yang jelas melo nappa aja. Iya, wabillahi taufiq wal hidayah. Iya, taparessa itu panada. Iya. Taparessa itu. Iya, ko makadoni tu panada, mako tu kadona tu bitikku. Paressa itu anu, onde-onde. Manassani marekko onde-onde, nasaba nakenna kipas. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan, insya Allah, apa yang kita laksanakan pada malam ini yang koritu napabarakka Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan, insya Allah, alena almarhum Pak Ripuding, we, riu merennu pakasioko alam barzah. Rio-riona almarhum Pak Ripuding nasaba engkaki rampe aya'na Puang Allah Ta'ala. Nasaba engkaki sipulu-pulu massidekkangi alena almarhum. Iya narupa rio-rio sampai datangnya hari kiamatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya akhiri dengan ucapan, dengan membaca doa kepada alena silessuretta tomatoatta. Ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam bi barakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه يا الله. Eh, Puang, tadampengi sininna dosa-dosana almarhum Arifuddin, ya Allah. Dosana biccu'e makkotoparo marajae, Puang. Dosanya yang dia sengaja maupun yang dia tidak sengaja, ya Allah. Eh, Puang, engka tongkasi bainena nasalai almarhum. Liwa tongkasi napojinna lakkainna, Puang. Tapi liwa pi tapojinna, ya Allah. Leleni tuluri pammaseta alena lakkainna almarhum Arifuddin, ya Allah. Talengngi asabbarakeng bainena. Talengngi katabangeng moloi sininna pancobata ri lino, ya Allah. Engka tongkasi anakna almarhum nasalai Puang. Liwa tongkasi napojinna ambo'na. Tapi lembani lao ri pammaseta, ya Allah. Tapancaji kasi wija-wijanna almarhum Arifuddin, wija-wija yang saleh dan salehah, ya Allah. Wija-wija tuli milau doangang ya ambo'na. Wija-wija tuli massedekang ya ambo'na, ya Allah. Allahumma rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana saghira. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Ya kan. Akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.